Үтүө күнүнэн. Бу билигин Вера Шадрина Вера Гаврильевна оҥоһун кэпсии түһүм. Сувенирные изделия из перья перья птиц, полет бабочек диэн бу оҥорбута кини. Бу баллаана улахан туох киэнэ хас хас кынаттарынан уонна Бу буоллаҕына кыра кыччамай көтөр туохтарынан оҥорбута үлэлэнэ. Маннык полет бу маны улаханнык сэҥээрдилэр диэххэ дьоннор оригинальнай үлэ тугунан бэйэтэ айан фантазиялаан оҥорор. Даже бу бэттэх чугаһатаҕыт да бу кини кып-кыра манна бу ыстаары кэлбэт чыычаах оҥорбуккун бу чыычааҕа аһыллар бу. Иһигэр өссө ымыттаах көрүҥэр Көстөр дуһуохтубар. Аата кэлбэт эбит матыта. Үчүгдүк оҥорор. Уонна бу еще дальше үлэлэри бу бар. Туох светильник. Бу светильник буола барта балык уҥуохтарынан оҥоһуллубута. Собо диэн лапчааннара туохтара бу барта. Оҥуохтара Бу бэйэтигэр үөһэттэ бабочка, барыта бу балык уҥуоҕа, оригинальнай тонкай баайла. Вот. Уонна бу Вера Шадрина наһаа истэнэр, талааннаах баҕайы. Кини бу жилет тикпитэ уонна бу оһуор холобура вот этот рисунок Былыргыттан баччааҥҥа дылы илдьэ кэлбит туохтара бу олох былыргы туох туох диэххэ сөбүй да бу былыргыттан кэлэ сылдьар илдьэ сылдьар туох оһуор бу аныаха дылы аныгылыы билигин бу аҕыстаах бисеринэн тигиллибит урут өссө уоннааҕынан тигэллэр эбит уонна бу маннык инструмент музыкальный каждый инструменты бу таба ойуулаах Уруһуйдаахтар бу. Быалара барыта саарыы музыкальный инструмент. Вот. Уонна былаана еще бу кини оҥоһуктара бу тураллар витринаҕа. Эмиэ балык оҥоҕунан, оо, бүтүннүүтэ балык тоноҕоһо үчүгэй көстөр быыһыгар оҕуруолардаах. Ракушкалар, таастар бүтүннүүтэ кини симэхтэрэ Ол эмиэ туох дэйбиирэ, короче, барыта китин тигэрим. Бу ити курдук биэр шадрын үлэлэрэ.